Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Toure, UDP for Diversity. Ali niŋ ali baadimmaa le Alhaji Toure, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la. M be Gambia diŋo bee kontoŋ na, m be UDP diŋo bee kontoŋ na, moo wo moo be daawudirandiŋ aniŋ i be waatoo meŋ kono. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa audio fula le lamoyi, kunuŋ aniŋ bii, n lafita doroŋ puru ka wo audiolu ɲinu ka kuma dantandiŋ fo wo lelu to. Bari ŋa a miira, moolu ye i la jaabiri kendoolu ke wo audiolu ɲinu la le. Bari m bi naa doroŋ puru komeŋ ka n na own perspective fo audiolu ɲinu to. Meŋ keta, komeŋ a maŋ ke ka Salif Kemo Barrow komeŋ ka wo faŋo respond or ka reply in person. Bari komeŋ a ye inconsistent kumoolu mennu fo. Because a la kumakaŋolu, they were contradictory, they were inconsistent. Wo ye a yitandi le komeŋ n ka meŋ fo le mu a la kumakaŋolu maŋ ɲoo muta, a la kumakaŋolu maŋ ɲoo je, a ka munta a taata dulaalu to a maŋ ɲaŋ na taa la daameŋ, wo le mu komeŋ a ka meŋ fo, a maŋ jee fahaamu baake, woto maŋ ke a la taa dulaa ti, because ɲinu, i be Adama Barrow Falikulu tentu kaŋ ne, Dalili Kante, they are blindly supporting Adama Barrow. Because niŋ meŋ ŋa Salif Kemo Barrow la kumakaŋolu lamoyi, i si a muta ko a ka kesoo le fo, a si a tara a maŋ tara kese fo kaŋ. Neŋo la diyaa wo niŋ ka kesoo fo, ka kumoo fo meŋ ye a loŋ ko a ye substance soto, meŋ ye a loŋ ko a ye relevance soto, wolu maŋ kiliŋ. I ye a je. So, ka naa doroŋ komeŋ ka a yitandi ali la ko a ye mennu bulandi ɲoo to because i be panikiriŋ ne, i be dewundiŋ, i be koona le to. I be jaakaliriŋ ne, i be dewundiŋ, i be silandiŋ because of i daajikoo, because of i ye kuruyaalu mennu ke. I ka ɲinnu mennu bee fo, ntolu le be majority, ntolu le ŋa electiono win, a bee mu kuma kenseŋolu ti. Duniyaa ye a loŋ ne muŋ ne keta, Gambia diŋolu ye a loŋ ne muŋ ne keta. Yoo, baadiŋolu, m murunta naŋ, niŋ ali ye a jiibee, ali ye Salif Kemo Barrow la audiolu moyi le. A kiliŋ be a fo la ko, IGP, Minister of Interior, SIS, a be ɲinnu bee kumandi la, but at the same time, a be a fo la ko, ntolu maŋ sila, IGP niŋ SIS niŋ PIU hani wolu maŋ i daa ke jee, ntolu faŋolu niŋ ɲinnu be duŋ na ɲoo la le. Wo, I mean, you know, i faŋo ka a je ko, you know, i be jaakaliriŋ ne, i be dewundiŋ ne, you know, because muŋ ne be a tinna atolu be PIU niŋ military niŋ security forcesolu, you know, why, why? Ɲinnu mu innocent Gambia diŋolu le mu, anduŋ i bi taa meŋ na, constitutiono le ye a dii i la. Banku diŋolu le mu ti, constitutiono le ye a dii i la. Niŋ atolu ko ali bi taa ali la inaugurationo la, ali bi taa ali la Adama Barrow inaugurationo la, ali ti taa wo la doroŋ. Moo maŋ a fo ali ye ko ali kana taa inaugurationo la. UDP diŋolu mennu bee be diyaamoo la, Gambia diŋolu mennu bee be diyaamoo la, moo maŋ a fo ali ye ko inaugurationo te ke la. I ye a loŋ i ɲanta wo le to understand. Moo maŋ a fo ali ye ko ali te ali la inaugurationo ɲiŋ ke la. Bari ali te moolu fanaŋ bali la ka finti, i lafita finti la luŋ meŋ. Gambia diŋolu ye ɲantoo soto le ka finti waati wo waati i lafita finti la. Wo mu i la ɲantoo le ti. Niŋ alitolu be ali la inaugurationo ke la, fine. You just go and do it. Bari ali te moolu fanaŋ stop la. Because moo maŋ a fo, niŋ i ye lamoyiroo ke, moo kiliŋ te jee meŋ ye a fo ko m bi taa m be ali la inaugurationo ɲiŋ disrupt la, waranto m be ali la inaugurationo ɲiŋ stop la, n ko m be finti la. So niŋ atolu silanta, ali maŋ paree ka ali la inaugurationo ke because of moolu la fintoo, wo mu atolu la problemoo le ti, wo maŋ ke Gambia diŋolu la problemoo ti. Niŋ ali ye a feel ko, you know, ali te a ke noo la because moolu maŋ ali support, ali maŋ moolu soto, that is your own problem. Bari ali ye right soto ɲaameŋ, Gambia diŋolu ye right soto wo le ɲaama. Bari i be security forces olu kumandi la jaŋ, at the same time i be a fo la ko atolu be ɲiŋ situation o ɲiŋ tackle noo la ali faŋolu ye ne. Niŋ ali be a tackle noo la ali faŋolu ye, muŋ ne la i be SIS toolu fo la, i be Minister of Interior too fo la, i be Minister of Defense too fo la, you know, i be, you know, security PIU kumandi la and so on. Muŋ ne ka i be gas fayolu kumandi la, gasoo be fayi la, tear gasoo be fayi la and so on? I ka wolu bee fo muŋ dalili le kamma? At the same time, ite ko atolu faŋolu NPP, atolu be ɲiŋ problem o handle noo la ali faŋolu ye ne. Ali niŋ moolu bi taa, ali niŋ moolu be kele la, you know. Anduŋ moo maŋ a fo ali ye ko n niŋ ali be kele la. So baadiŋolu, ali ye ɲinnu je le i be panikiriŋ ɲaameŋ. Because muŋ ne mu, i ye kuruyaa meŋ ke le mu. I maŋ election o win bii, i maŋ election o win saama, anduŋ i lafita i faŋ forcer la moolu le kaŋ. I lafita i faŋolu forcer la Gambia diŋolu le kaŋ. I lafita mansakundaa forcer la moolu kaŋ, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko moolu maŋ a sindi. I ka meŋ fo i be majority, they are not in the majority. I ye wo loŋ ne. They are never in the majority and they would never be in the majority. A maŋ possible. Bari Gambia diŋolu, wolu la ɲantoo le mu, niŋ wolu pareeta meŋ ke la on the 18, 19, 20, i la ɲantoo le mu, i be a ke la le. Constitution o le ye a dii i la, bankoo la constitution o le ye a dii i la. Anduŋ wo waatoo tambita le ka Gambia diŋolu silandi. Wo waatoo tambita le, that days are gone. Ka Gambia diŋolu silandi, wo waatoo tambita le. Yoo, n be n na kumoo kumfaa la daameŋ, wo le mu Fabu Sane. N ko, muŋ na ali ye Fabu Sane la audio, ali ye a lamoyi le fo a bandulaa baŋ? You know, a fanaŋ be diyaamu kaŋ Madi Sise, ko a ka wo le jaabi de. Fabu la audio, niŋ ali maŋ a lamoyi, ali muruŋ ali ye a lamoyi. Ndeysaan. Ɲiŋ moo siifaalu, ntolu si n na bankoo dii ɲinnu la. Mennu be ko Salieu Kebo Barrow. Niŋ wolu ka diyaamu about our security, you know. Niŋ wolu ka diyaamu about our constitution. Definitely. It is very sad faŋo ka loo jaŋ ɲiŋ forum o to, nte faŋo maluta faŋ ka diyaamu Salif Kemo Barrow ɲolu doolu la kuwo la, you know. You see? I mean, it tells you where our country is leading to. Aniŋ Fabu Sane. Fabu Sane, a la diyaamoo labandulaa, biriŋ a be Madi Sise lamoyi la, a la audio lamoyi. A ko ali UDP nkoolu bula i ye taa i la president kalindi. A ye wo le fo. Mistake wo le mu, but it tells you these people are not prepared. These people, I mean, i maŋ tara preparing, i maŋ tara preparing. A ko ŋa UDP nkoolu bula, i ye taa i la president kalindi. Ŋa a loŋ ne a lafita meŋ fo la, anduŋ ŋa a miira ko moo jamaa maybe ye a lamoyi le, ye a loŋ ko a lafita meŋ fo la. Bari n ka meŋ yitandi i la doroŋ, panikoo le wo bee saabu. You know, silaŋo le wo bee saabu. Bari fanaŋ Ala naata naa tooɲaa duŋ Fabu daa kono, because wo le ɲanta ka ke. Bii n be temboo meŋ to, UDP nkoolu le ɲanta i la president kalindi la. Wo le ɲanta ka ke. Fabu daa kana taama, bari wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Ala faŋo la mansayaa, a ye wo le yitandi jaŋ. Fabu la diyaamoo to, a ɲanta muruŋ na le, a ye a faŋo lamoyi koteke, a ye meŋ fo, a ko UDP nkoolu ŋa i bula, ali UDP nkoolu bula, i ye taa i la president kalindi. Ŋa a loŋ ne a lafita meŋ fo la. Bari tooɲaa le buka nakare noo. Fabu, please go and listen to that audio. I ye meŋ fo tooɲaa le mu. Even though, you know, that was not the intention. Wo maŋ ke i hamoo ti, bari i ye wo le fo, i ko UDP nkoolu ye taa i ye i la president kalindi. Anduŋ, wo le ɲanta ka ke, wo le mu tooɲaa ti, wo le ɲanta ka ke. Baadiŋolu, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Touré. Ɲiŋ election o keta ɲaameŋ, a maŋ moo wo moo kumpa. Biriŋ Gambia diŋolu lem baŋ, IEC lem baŋ, UDP diŋolu lem baŋ, NPP nkoolu lem baŋ, Adama Barrow lem baŋ, High Court lem baŋ, ɲiŋ electionoo taata ɲaameŋ a maŋ moo wo moo kumpa, moo bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ electionoo ɲiŋ a suuɲaata le, nakarewo le keta jee, tilimbaliyaa le keta jee. So, i ye a fo ɲaa wo ɲaarendiŋ, i maŋ i faŋolu seneyandi noo, because meŋ si itolu seneyandi, NPP-nkoolu aniŋ Adama Barrow, meŋ si i seneyandi, wo le mu ŋa taa kiitii dulaa, kiitii dulaa ye evidenceolu lamoyi. Muŋ ne ye i bali wo la? Ŋa a miira niŋ itolu laata i faŋo la ko tooɲaa, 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 i ye electionoo ɲiŋ win le, i te taa, i te i faŋolu seneyandi kiitii dulaa baŋ? Muŋ ne ye a tinna High Court ye balanta ka UDP la evidenceolu ka i lamoyi? Muŋ ne koleyaata wo to ka i lamoyi doroŋ, i ye i lamoyi meŋ keta? Anduŋ muŋ ne ye a tinna itolu niŋ i dankeneyaata ko i kaɲeeta le, muŋ ne ye a tinna itolu faŋolu te taa i te i faŋolu seneyandi? Niŋ moo ye i tuumi kuu la, anduŋ i ye a loŋ ko a maŋ ke soŋo ti, i te taa i te i faŋo seneyandi baŋ? Muŋ ne ye a tinna Salif Kemu Barrow ɲolu maŋ wo ke? I ye taa High Court doroŋ, i ye i faŋolu seneyandi, because High Court maŋ sii ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. I ko i te sii la a la, i ye a fayi le. You know. Bari i ye a fayi daliiloo meŋ na, moo bee ye a loŋ ne ko wo maŋ ke daliiloo ti. Bari saayiŋ niŋ ɲinnu be taamayaariŋ ko tooɲaa tooɲaa itolu kaɲeeta le, anduŋ i kaɲeeta niŋ siloolu la. Ali ŋa taa, ŋa a yitandi duniyaa la, ŋa a yitandi Gambia diŋolu la. Gambia diŋolu niŋ duniyaa si a jiibee niŋ i ye evidenceolu landi. UDP ye atolu tuumi meŋ na, atolu fanaŋ si naa ali ye a jiibee i ye ali tuumi meŋ na, ali be meŋ fo la wo to. Muŋ ne koleyaata wo to? Kuu wo kuu le maŋ koleyaa wo to.